Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká é nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kanmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ POTV jí hwɛhwɛ. Xɔ́ntɔn mǐtɔn gbǎvínǔkpɛ́nnɔ POTV tɔn, mǐ dó doo nú mi ɖo nǔwiwa mitɔn hwɛndo mɛ ná fá sín agbasá. Gan ko lɛ́ xo bɔ mǐ ko lɛ́ wá xo kplé ɖo nǔwiwa mitɔn e nɔ víví nú mi ganjí ɔ́ kɔn, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi nukɔn ɖo xóta e jí wɛ mǐ ko ɖo azɔ̌ wa dó wɛ, bó ko bló azɔn we ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yiyi ɖo xóta ɔ́ mɛ. Hǔn xóta ɔ́ é wɛ nyí: Nǔtɛ́ wɛ è ka ylɔ́ ɖɔ asú xɔ́ntɔn mɛ ninɔ, asi xɔ́ntɔn mɛ ninɔ? Nǔtɛ́ wɛ è ylɔ́ ɖɔ mɔ̌? Bɔ mǐ ko gbajɛ nǔ sukpɔ́ mɛ ɖo nǔwiwa mitɔn e wá yi lɛ́ɛ mɛ, bó ná ɖó nukɔn yiyi ɔ́, nǎ yí jǒnɔ ɖokpó nú mi ɖiɖě mi ko tunwun gbɔn ɔ́, nǎ yí nɔ e Ernestine Dayou, ɖě nyí alɔkpé sín ɔ́ sín jǒnɔ nú mi, nɔ e Ernestine, doo nú mi. Doo nú mi. Mi bo lɛ́ kú abɔ ɖo agba mitɔn sá ɖó mi sɔ́ nyí jǒnɔ ɖo fí ǎ. É nyɔ́, nǔkanbyɔ́ ce nukɔn nukɔntɔn ɔ́, hwɛhwɛhwɛ ɔ́, mǐ nɔ́ mɔ ɖɔ dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ ní yě ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ mɔ̌ ɔ́, yě nɔ́ mɔ yěɖée lɛ́ɛ, bó nɔ jɛ tintɔn xá yěɖée lɛ́ɛ jí, bɔ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ nɔ mɔ nukúnnú jɛ xó tí wú ǎ, ɖó è nɔ lɔn bɔ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ nɔ se ǎ. Bónú yě ka ɖo ayihún awɔn da wɛ mɔ̌ kákáká bɔ adɔgo wá tɔ́n vlavo, bónú é jɛ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ sín tó mɛ ɔ́, mɛjitɔ́ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xé ma ɖo akpa. Émí kún ná nɔ gbɛ bo mɔ ó, azɔ̌mɛ wɛ émí sɛ́ ɛ dó, émí kún sɛ́ ɛ dó asú ɖagbe asi ɖagbe ó, bɔ è nɔ klán mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖě e yí wǎn nú yěɖée lɛ́ɛ, bó ɖ'é wú káká bɔ adɔgo tɔ́n ɔ́, è nɔ ɖɔ vǐ xó jɛ́n yě kpé dó. Ényí ɖɔ nǔ ka cí mɔ̌, nɔ e Ernestine, ɖo nukɔn yiyi mɛ ɔ́, étɛ́ mɔ̌ wɛ é ka hɛn ɔ́, é ná wá ji? Jezu dó nú mi. Amen. Kanbyɔ́ ɖagbe wɛ mi kanbyɔ́ ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo nǔ gba wɛ tawun. Nɛ̌ é ka ɖo nǔ gba wɛ gbɔn? Hwɛ ɖíe ma tunwun sɔ ǎ e. A tunwun fí ɖě afɔ kplá ta xwe ɔ́ ǎ, bɔ è nɔ nɔ fí kpowun, bó nɔ ɖe wě nú mɛɖée, è nɔ nɔ fí kpowun bó nɔ to nú mɛɖée, bɔ sɔ vǐ gěgé sín gbɛ nɔ wá gblé. Nú côté énɛ́ ɔ́, nyɛ mɔ nǔ gěgé ɖo côté énɛ́ ɔ́, bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ, bɔ adɔgo wá, bɔ nǎwe ɔ́ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, ɖě ma vo nǔɖé ɖo xwé yětɔn gbe ǎ, ɖě ma nyí nǔɖé ǎ, nǔflúflú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, vǐ émítɔn kún ná dó ta fínɛ́ ó, bó gbɛ́ káká bó gbɛ́ bǐ gbídígbídí. Égbé din ɔ́, mɛ ɖě mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kún nyí nǔtí ó, kún sixú da vǐ émítɔn ó ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ɖo yovótomɛ din. Amɔ̌ vǐ éyɛ́ tɔn ɔ́ ka sɔ́ mɔ fí ɖé bó jínjɔ́n ǎ, vǐ tɔn ɔ́ kpo ɖo flúflú wɛ. Ɖó étɛ́wútu? Mawu ko to ɖ'ayǐ ɖɔ yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ná nɔ kpɔ́. Égbé din ɔ́, é nɔ ɖɔ xó ɖokpó, nɔ ɖɔ nú un ko tunwun ɔ́, nǎ ko jó vǐ ce dó sí a? Un ko tunwun ɔ́, un ko tunwun ɔ́ gǔdo wɛ é nɔ gbɔn, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ ǎ. Nú vǐ lɛ́ɛ, adɔgo tɔn vlavo è nɔ nywɛ́ ǎ, mǐ souhaiter mɔ̌ ǎ. Mɛ mɛxó lɛ́ɛ mi kpɔ́n xá yě. É nyí nǔ bɔ mi ná klán yě ǎ. Nú a mɔ ɖɔ que éeǒ, vǐ élɔ́ ɔ́ ji vǐ din ɔ́, azɔ̌mɛ yiyi tɔn ɔ́, xó ná nɔ wú ɖó agbɔ̌n bó ná si lɛ́ vɔ́ zé dó azɔ̌ mɛ ǎ, a hɛn a zé dó azɔ̌kplɔ́nxɔsá, bɔ é ná kplɔ́n nǔɖé bó ná nyɔ́ wa, cóbó ná ɖɔ asú sín xó. Amɔ̌ a nǎ nɔ fí lě kpowun, bó ná má yě, bó ná má yě gbídígbídí ma ɖɔ xé ma ɖi kpa mì kún ná mɔ ó ɔ́, éeǒ, bǐ sésé nɔ marcher hwebǐnu ǎ. Hǔn mǐ mɛ mɛjitɔ́ mɛjinɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní nɔ zɛn dó mǐɖée wú. Jezu dó nú mi. É ná cɛ nú mi. Ényí ɖɔ é ka wá jɛ, bɔ jɔwunjɔja ɖé é mɔ ɖyɔ̌vǐ ɔ́, bɔ nǔ tɔn jɛ étɔn jí, bɔ é zé akwɛ́ tɔn kpɛ e ɖó ɔ́, bó yá job ɖé xo wɛ é ɖe bó mɔ ɖɔ émí ní fɛ kɔ́ sín nǔ émítɔn wú bónú ní nyɔ́ bónú sɔ ɔ́, émí ná wá da bó jɛ kwɛ́ zán dó nyɔ̌nuví ɔ́ mɛ jí, bó jɛ bǐbló e ɖó jí, bɔ é jɛ nyǐnyɔ́ kpɔ́n jí, bɔ è mɔ ɖɔ mɛ lěhunkɔtɔn ɔ́, è ɖo kwɛ́ zán dó wǔtu tɔn wɛ nǔgbó. Bɔ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ sín mɛjitɔ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ un ɖe nɛ́ mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ká ba mɛ ɖě ɔ́ sín xó ǎ, ɖó é nyɔ́ nǔ sɔ́ ǎ vlavo, bóyá é ɖó kɛkɛ́ ǎ vlavo, abǐ é ɖó mɔ̌to ǎ, bɔ sɔxú ɖɔ è tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ wɛ ɖo bo wlí nú vǐ ɔ́ wɛ ɔ́, yědɛɛ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ hun ali bɔ vǐ yětɔn nyɔ̌nu ɔ́ nɔ lɛ́ ɖo éɖée ma kpé nú súnnu ɖěvo lɛ́ɛ wɛ. Ényí ɖɔ nǔ ka cí mɔ̌ ɔ́, nǔtɛ́ mɔ̌ wɛ ka hɛn ɔ́, é ná wá jí nú vǐ énɛ́ ɔ́ sɔ, alǒ nú mɛjitɔ́ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ sɔ? Jezu do nú mi. Amen. Nú mǐ kpɔ́n 2 Corinthiens 10 verset 12 ɔ́, apôtre Paul ɖɔ xó ɖé ɖo fínɛ́. É ɖɔ ma zé hwɛɖée dó mɛ lɛ́ɛ ha, abǐ ma jlɛ́ hwɛɖée dó mɛ lɛ́ɛ wú ó. Éeǒ, mɛɖée jijlɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ wú wɛ nɔ wa ɖagbe nú mɛ ǎ. Mɛɖée jijlɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ wú wɛ nɔ hɛn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wá nú vǐnɔ lɛ́ɛ. Un ko ɖo asúxwé towe wá. Éeǒ, xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn mǐ nyí, gbe ɖokpó wɛ mǐ da asú. Mɛ̌ mǐ ɖó byɔ̌ wá ɖokpó ɔ́ ǎ. Fɛ́nú ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɖo mǐ jí ǎ. Fɛ́nú mɛtɔn mɛtɔn wɛ. Fí ɖě alɔ mɛtɔn ɖiga jɛ wɛ è nɔ zé nǔ ɖe. Ma ɖɔ mì ná zé ɖo fí ɖě alɔ émítɔn kún ɖiga jɛ ó. A nǎ dó wǔvɛ́ nú hwiɖée. A nǎ dó wǔvɛ́ nú hwiɖée, bɔ nǔ e nya a ɖe ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ nǔ ɔ́ ɖésú, bó lɛ́ wlí ǎ. Nǔ e nɔ hɛn énɛ́ lɛ́ɛ wá wɛ nyí ɖɔ nǔjlómɛ dín gǎn. È ɖo mɛ ɖě ɔ́ kpɔ́n wɛ. È ɖo mɛ ɖě ɔ́ kpɔ́n wɛ. Ɖó étɛ́wútu? Mɛ ɖě ɔ́ sín vǐ, é mɔ xɔ́ntɔn, bɔ xɔ́ntɔn tɔn ɖó mɔ̌to. Éeǒ, xɔ́ntɔn tɔn ɖó kɛkɛ́. Nyɛ vǐ nyɛtɔn din ɔ́, afɔzɔntɔ́ e kplá wá nú nyɛ, nǎ mɔ ǎ, é ɖésú ní ba mɔ̌tonɔ bó hɛn wá, ní ba kɛkɛ́nɔ bó hɛn wá. É víví ǎ. Éeǒ, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ ǎ. Ényí nukún towe ɖo axixwlé wɛ, bɔ a nɔ mɛ ɖě ɔ́ tɔn jlɛ́ dó hwɛɖée wú wɛ ɔ́, a nǎ hɛn nǔ gblé nú hwɛɖée. A nǎ hɛn nǔ gblé nú hwɛɖée. Byɔ̌ wá mɛtɔn mɛtɔn wɛ. Bɔ yatɔ́ nɔ sɔ e wá yi tɔn bɔ é nyí akwɛ́nɔ égbé tɔn. Ma vɛ́ sín ɖɔ ɖěe nǔ ɖe gbɔn nú émí ɔ́, mɔ̌ jɛ́n nǔ ná nɔ gbɔn káká zé yi ó. Éeǒ, gbɛ nɔ nɔ alɔ ɖokpó ɔ́ jí ǎ, é ná ɖyɔ́ jɛ́n wɛ. Nukún ɖaxó nɔ zɔ́n bɔ è nɔ hɛn vǐ mɛtɔn sín nǔ gblé, nɔ kɔn kɔ́ dó galí vǐ mɛtɔn tɔn mɛ. Mi nú lě ɖe mi ɖe ɔ́ ní nyɔ́ nukún mitɔn mɛ. Bónú mi wlí bo nú ɖɛ bo xo, mi wlí bo nú Mawu sínsɛ́n mitɔn. Zaanɖé din ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ná ɖyɔ́. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Hǔn nukún mɛtɔn ma xwlé axi ó, bónú fí e ma ɖiga yi jɛ ǎ, è ba ná wá yi kplá nǔ dó fínɛ́ ɔ́, sɔ afɔkú ɖ'é mɛ. Hǔn nɔ e Ernestine, mǐ ná yi nukɔn ɖo nǔwiwa ɔ́ mɛ. Asúxɔ́ntɔn ce nɛ́ un ɖó nɛ́, bɔ é wá yá bɔ é wá zé gbeta ɖɔ émí ná ná agban nú mì. Un ka hɛn ɔ́, ɖi asixɔ́ntɔn tɔn ɖɔhun ɔ́, nǎ gɔ́ alɔ n'i ɖo agban níná sín nǔxixɔ lɛ́ɛ mɛ a? Alǒ nǎ jó e dó é wɛ ɖo asi ba ná da wɛ, é ɖokpónɔ ní zán kwɛ́ tɔn bǐ, bónú é da asi ɔ́, é ná tunwun ɖɔ émí ɖésú wɛ da nǔ émítɔn a? Alǒ akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ wɛ ka hɛn ɔ́, è nǎ bló gbɔn bɔ é ná nyɔ́? Nú é nyí ɖɔ a nyǐ nyɔ̌nu bó ɖo xɔ́ntɔn mɛ, nú é ná nyɔ́ bónú ɖɔ mi ma ná wá jɛ sɛ́n mɛ ǎ, alɔgɔ́ e wú a kpé ɔ́, a nǎ gɔ́ n'i, bónú nǔ lɛ́ɛ ná mɔ tɛn yá, bónú mi ní ma wá jɛ sɛ́n mɛ ó, ɖó è jɛ sɛ́n mɛ ɔ́, é sɔ́ lɛ́ víví ǎ, é ka dó wi mɛ jí ǎ. Jezu do nú mi. Nyɛ vɛ́ sín ɖɔ ɖěe wɛ ɖo asi ba ná da wɛ ɔ́, é ɖokpónɔ ná xo nǔ tɔn bó ná ɖu kpowun bɔ nyɛ ná cí xwíí bɔ è nǎ da nyɛ wɛ sín. Hǔn è hɛn ɔ́, è nǎ gɔ́ alɔ nú asúxɔ́ntɔn mɛtɔn ɖo akpá ɖé lɛ́ɛ xwé, bónú nǔ ɔ́ ní ma wá lín dín gǎn ó. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Nɔ e Ernestine, xɔ́ntɔn mɛ ɖíe mǐ ka ɖe, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ko tunwun e. Un ka hɛn ɔ́, nǎ nɔ kpɔ́n azǎn mɛ azǎn mɛ, bɔ ma ɖɔ nú asúxɔ́ntɔn ce ɔ́, nǎ nɔ ɖi sa yi xwé tɔn gbe, bó ná nɔ yi kpɔ́n ɖɔ é ɖo xwé gbe ɔ́, nɛ̌ é kɔn nɔ nɔ vlavo, abǐ é tunwun ɖɔ un jǎwe ɔ́, é wɛ fí bǐ nɔ ɖo pléplépléplé, bɔ é nɔ wlí bo nú éɖée a? Un hɛn ɔ́, nǎ yi fyán asúxɔ́ntɔn ce mɔ̌, bó ná ɖi sa bó ná yi xwé tɔn gbe bó ná yi kpɔ́n ɖěe é nɔ nɔ ɖo ayǐ vɔ̌ gbe ɔ́ a? Ɛɛn, a ɖǒ ná ɖi sa bó ná yi kpɔ́n ɖěe é nɔ nɔ gbɔn ɖo azǎn vɔ̌ gbe ɔ́. Étɛ́wútu a nǎ ɖi sa bó ná yi kpɔ́n ɛ? Ényí ɖɔ jɛ ko ɖe, hwɛ lɔ ná profiter éeǒ. A nǎ zé nukún bó ná yi kpɔ́n ɖěe é nɔ nɔ gbɔn azǎn vɔ̌ gbe ɔ́. Hwenɛ́nu a nǎ tunwun mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo yiyi wɛ ganjí ɔ́. Ɖó nú é se ɖɔ a jǎwe ɔ́, vo wɛ é ná bló nǔ gbɔn. Éeǒ, ní é ka ko nyí Soweto wɛ nyí bɔ mɛɖé mɔ nɔ bɔ éyɛ́ ɔ́, éeǒ. Ényí a blǒ surprise bó yi ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ aa, lě mɛ élɔ́ ɖe ɔ́ ɖíe a. A nǎ tunwun gbɛtɔ́ alɔkpa e kpó hwɛ kpó jɛ́n ná nɔ kpɔ́ bó ná tunwun ɖě a nǎ nɔ gbɔn ɔ́. Hǔn surprise énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nylá ǎ. Jezu do nú mi. É ná jɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Bónú un ka nyí jɔwunjɔja yǐsenɔ, súnnu wɛ un nyí alǒ nyɔ̌nu wɛ un nyí, bɔ nyɛ ɔ́, ɖě nyɛ hun nukún sɔ ɔ́, ɖě nyɛ tunwun nǔ, ba é mɛ nyɛ tunwun nǔ yi jɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ nyɛ kún sixú wá ɖo gbɛ̌ dó wɛ ɖo amǐsa ó, ɖó yědɛɛ yě hun nukún ǎ, yě ka tunwun nǔ sɔ ǎ vlavo, bɔ xɔ́ntɔn e nyɛ ɖó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gbɛ ɔ́ mɛ jɛ́n yě mɛ bǐ ɖe. Kosi sín xɔ́ntɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ un ɖó. Ényí ɖɔ nǔ ka cí mɔ̌ ɔ́, é ka ná wa ɖagbe nú mì a? É wa ɖagbe ɖěbǔ nú yǐsenɔ ɖɔ ní ɖó kosi sín xɔ́ntɔn ǎ. Bɔ ényí ɖɔ kosi kɛ́ɖɛ́ nyí xɔ́ntɔn hwɛ tɔn ɔ́, gbe ɖokpó a nǎ wá jó Jezu ɔ́ dó bó ná wá cí yětɔn ɖɔhun. Ɖó nǔ e è nǎ ɖiɖɔ dó tómɛ nú we lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́n ɖě è nǎ nǐná we wɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ ná ɖo Bíbélì mɛ ǎ. Ɖěbǔ ná ɖo Bíbélì mɛ ǎ. Xó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ égbé, bɔ a xo énɛ́ ɔ́ zlɛ́. Azǎn atɔngɔ́ mɛ ɖěvo ɖɔ a xo zlɛ́, azǎn ɛnɛgbe mɛ ɖěvo ɖɔ ɔ́, a nǎ lɛ́ xo zlɛ́ énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́ a? A gbɔ yí gbe ná. A gbɔ yí gbe ná. A ma tɛ yí gbe ɖo fínɛ́, a nǎ wá yí gbe. Ɖó étɛ́wútu? Hwenu a nǎ jɛ xwé gbe, a nǎ jɛ nǔ lɛ́ɛ linkpɔ́n jí, bó ná jɛ nǔ ɖě zé jlɛ́ dó nǔ ɖě wú jí. Hwenu a jɛ mɔ̌ bló jí ɔ́, bléwún wɛ a nǎ yí gbe. É zɔ́n mɛ gěgé bú hwlɛngán. É zɔ́n bɔ ní è tɛ wá agun mɛ, è nɔ́ zé Mawu sín sɛ́n dó ylɔ́ ɖɔ nǔ ǎ. Ɖó étɛ́wútu? Yě ɖó xɔ́ntɔn ɖo agun mɛ ǎ. Ɖě kpó yě kpó ná gbéjé Bíbélì ɔ́, yě ɖó ǎ. Amɔ̌, xɔ́ntɔn yětɔn bǐ nyí kosi, bɔ yě tɛ wá agun mɛ ǎ, amɔ̌ yě nɔ́ wa nǔ ɖi kosi ɖɔhun, kosi sín nǔ wɛ yě nɔ́ bló. É ɖo mɔ̌ é víví ǎ. Alǐndɔ̌n xɔ akwɛ́ hú gǎn nǔ bǐ. Ní a yí wǎn nú hwiɖée ɔ́, wlǐbo nú Mawu bó sɛn. É ná wa ɖagbe nú we. Nǔ ɖěbǔ ɖo ayǐhɔ́n mɛ ǎ. Éeǒ, nǔtí ɖo ayǐhɔ́n mɛ ǎ. Ayǐhɔ́nmɛnu lɛ́ɛ ɖésú ɖo wezun kán wá Jezu ɔ́ gɔ́n wɛ. Yě ɖo wezun kán wá wěziza ɔ́ nu wɛ. Yě ná blɛ́ we, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ: Étɛ́, nú è nǎ yi nukɔn, nú è nǎ ɖó kwɛ́ ɔ́, nǔ jɛ́n è nɔ wa ǎ. Mǐ bló lě ɔ́ é ná nyɔ́, mǐ bló lě ɔ́ é ná nyɔ́. Bɔ hwɛ ɖésú ná vɛ́ sín mɔ̌ wɛ sín. Yě ná blɛ́ we, bó ná ɖɔ mì ná bló chance sín nǔ we. Hwɛ ná mɔ súnnu akwɛ́nɔ, hwɛ ná mɔ súnnu ɖagbe, bɔ hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɖě a ko ɖo agun mɛ a ko ɖě mɔ wɛ ɖ'ayǐ a? Vlafo, mɛ e ɖɔ xó nú we ɔ́, jimakplɔ́n ɖokpó jɛ́n afɔ tɔn nu tɛgbɛ. Awu tɔn bǐ wó we dó nɛgbé. Bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ wá ɖɔ nú hwɛ ɖɔ jɛ pé nú hwɛ bló nǔ din ɔ́ lé hwɛ ná mɔ súnnu akwɛ́nɔ. A nǎ jɛ nǔlinkpɔ́n jí. Kabǐ má yi tɛ́nkpɔ́n bá kpɔ́n nǔ e ná ná ɔ́ a? Bó ná kpɔ́n ɖě e ná ná ɔ́. Vlavo din sín xó jɔ xó ɖɔ nú mi wɛ é ɖe. A nǎ jó yǐse dó bléwún, bá jɛ dɔ̌n ná lɛ́ vɔ́ ná nǔ ɖagbe ɖé nú we ǎ. Ɖó akwɛ́nɔ ɖě ɖó nukún a ɖe bó yi ɔ́, mɛ ɖěvo ko ɖo fínɛ́. Mɛ ɔ́ ka ná lɔn nú we ǎ, é ná jɛ zali xá we jí. Hǔn a nǎ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ, bɔ yě nyí yǐsenɔ, bó lɛ́ wá nylá hú kosi, ɖó ɖěe yě wá byɔ́ ayǐhɔ́n mɛ wá nylá hú gǎn kosi, bɔ égbé din ɔ́, yě nɔ́ ɖɔ: Hun, oo gbɛ̌ wɛ mɛ, oo gbɛ̌ wɛ dɔn mì d'é mɛ. Ní má nyí mɔ̌ nú we ó, nɔví ce. É wɛ zɔ́n bɔ nyɛ jínjɔ́n fí din bó ɖo xó élɔ́ ɖɔ nú we wɛ. Nú vlavo afɔ towe ɖokpó ko ɖo kosi mɛ dɔ̌n wɛ ɖokpó ko ɖo yǐse ɔ́ mɛ ɔ́, fɔ we lɛ́ɛ bǐ dó yǐse ɔ́ mɛ ná wa ɖagbe nú we. Nǔ ɖěbǔ ɖo dɔ̌n, bó nyí nǔ ɖagbe ǎ. Nǔ ɖagbe ɔ́, Jezu mɛ wɛ é ɖe. Wlǐbo nú Mawu sínsɛ́n towe. A mɔ lě gbɛ towe ná ɖyɔ́ gbɔn ɔ́, a mɔ lě gbɛ towe ná nyɔ́ gbɔn ɔ́, mɛ ɖě ji ya égbé ɔ́, é jɛ́n nɔ nyí akwɛ́nɔ sɔ. Mɛɖé má flú we, nú a nǐ jó Sɛ́mɛ sín asú towe dó, bó ná ɖɔ mì xwe akwɛ́nɔ da gbé ó. Nú mi to miɖée lɛ́ɛ, bó to ɖo miɖée lɛ́ɛ mɛ bɔ é nyɔ́, bɔ a jínjɔ́n kɔn bó ɖu ɔ́, é nɔ nyɔ́ ɖu ganjí. Hú gǎn mɛ ɔ́ ná bló nǔ tɔn, bɔ a nǎ wá jínjɔ́n kɔn. A wǎ jínjɔ́n kɔn ɔ́, a nǎ yi mɛ̌ gɔ́n vǐ élɔ́ ɖe? É ná ɖe gbe dó we, é ná ɖe xwe kpo nú we, é ná kɔn wi bǐ nú we. Ɖó étɛ́wútu? A tunwun fí ɖě sin gbɔn bó byɔ́ agɔnkɛ́ sín xomɛ ɔ́ a? A tunwun ɖě é bló gbɔn bó mɔ kwɛ́ tɔn ɔ́ a? Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Xó e mi ɖɔ din ɔ́, é ná mi kanbyɔ́ ɖěvo. Hǔn nɔ e Ernestine, mi ɖɔ din ɖɔ jlé yǐsenɔ ní ma dó gbɛ̌ kosi ó. Hǔn yǐsenɔ ma ɖó gbɛ̌ ɖěbǔ kosi ó ɖɔ mi ɖe a? Yǐsenɔ gbɛ́ kɛ́ɖɛ́ ná dó ɖɔ mi ɖe a? Un ba ɖɔ fínɛ́ ɔ́, mi ní ná mǐ nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ganjí, bónú mɛ lɛ́ɛ ní ma wá zé xó mǐtɔn agɔ ó. É ná cɛ nú mi. Ényí ɖɔ é nyí ɖě ɖo yǐse mɛ ɔ́, yǐsenɔ éeǒ, azɔ̌ e mɛ é ɖe ɔ́, kosi ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ. Mɔ̌ jɛ́n yǐsenɔ ɖésú ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ. A nǎ kpɔ́n gbɛ̌, a nǎ kpɔ́n gbɛ̌ bó dó. Hwɛ mɛ ɖě nyí yǐsenɔ bɔ yǐse fí e agun hwɛ tɔn mɛ fí e hwɛ ɖe ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖo fínɛ́ bɔ hwɛ kpó é kpó nyí xɔ́ntɔn ǎ. Xɔ́ntɔn hwɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, kosi wɛ nyí bǐ xwíí. Éeǒ, é víví ǎ, a nǎ wá bli sɔ. É ɖɔ nú mi wɛ un ɖe. A ɖo agun ɖé mɛ ɔ́, a ɖó ná ɖó xɔ́ntɔn ɖé ɖo agun ɔ́ mɛ dandan dandan dandan, hwɛ kpó mɛ ɖé kpó ɖó ná nyí xɔ́ntɔn. Égbé a nǎ ɖo gbɛ̌ kpíkplé ɖé mɛ. É ná wa ɖagbe nú we. Ɖó étɛ́wútu? Hwenu a tɛ yi azɔ̌ mɛ káká bó wá kpíkplé mɛ lě bɔ mi ɖo Mawu sín xó má wɛ lě ɔ́, éeǒ, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, a nǎ mɔ awǎjijɛ bɔ alǐndɔ̌n towe ɖésú ɔ́, é ná mɔ awǎjijɛ. Jezu dó nú mi. Nyɔ́, ɖě mi ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, un mɔ nukúnnú jɛ xó ɔ́ mɛ ganjí hú ɖ'ayǐ. Hǔn è ɖɔ è nǐ kpɔ́n gbɛ̌ bó dó. Ɖó a ka yi mɔ gbɛ̌ kosi ɔ́, walɔ towe hɛn ɔ́, é ná dɔn ɛ wá Mawu ɔ́ gɔ́n. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ ɖo Wɛnɖagbe lílá mɛ. Hǔn è ma ɖɔ yǐsénɔ wɛ nyɛ nyí, un si jínjɔ́n ayǐ dó kpɔ́ xá kosi ǎ. É nyí mɔ̌ ɖɔ wɛ è ɖe ǎ. Lo ɔ́, a nǎ nɔ wunzɛn bó ná tunwun ɖě a nǎ nɔ gbɔn ɖo xɔ́ntɔn lɛ́ɛ mɛ, bónú yě má dɔn we yi gbá ó. É ná cɛ nú mi, nɔ yi Ernestine. Bó nyí ɖɔ jɛ́n un ka nyí ɖyɔ̌vǐ alǒ dɔ̌nkpɛvú wɛ un nyí, bɔ nyɛ ɔ́, un tunwun ɖɔ gé un ko yi ɖu gbɛ ce káká káká ɔ́, é wá yá ɔ́, nǎ byɔ́ nyɛɖée mɛ ma ná wlí alɔ. Bɔ súnnu ɖěbǔ ɖě mɔ ɔ́ nɔ mlɔ́ ayǐ ná. Alǒ jɔwunjɔja súnnu wɛ un nyí, bɔ ɖěe un ko ɖó gbɛ̌ ce súnnu lɛ́ɛ bɔ yě ɖésúnɔ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɛ gbɔn dín wɛ ɔ́, mɛ̌ ná ɖo amǐsa amǐsa ɖɔ wɛ bó nɔ yi gú? Nyɛ ɖésú ma jɛ ɖě ɖɔ kpɔ́n jí ɖo kɔ́xota, bɔ sɔxú ɖɔ nyí jɔwunjɔja bó ná hɛn nyɛɖée nu. Mɛ e nǎ wá da sɔ ɔ́, è nɔ ko má mɛɖée kpe ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ sésé. È nyí súnnu ɖésú ɔ́, mɛ e ma ɖó ná mlɔ́ ayǐ xá ɛ ko mlɔ́ ayǐ xá bǐ sésé ɔ́, nǔtɛ́ wɛ é ka hɛn ɔ́, é ná jí nú nyɛ ɖésú e ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́? Jezu dó nú mi. Amen. Nǔ e ná jí ɔ́ ná sukpɔ́. A nǎ bɛ́ azɔn. Sida nɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, hépatite ɖo fínɛ́, infection lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bó syɛ́n tawun. Hǔn a nǎ bɛ́ azɔn. Ní a mɔ gbɛ ɔ́ bɔ ɖě a mɔ gbɔn ɔ́ mɔ̌ jɛ́n hwɛ ná ɖu gbɔn ɔ́, éeǒ, a nǎ hɛn gbɛ towe gblé. Nyɔ̌nu e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ má nyí towe nɛ́. Mɔ̌ jɛ́n súnnu e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ nyí towe ǎ. Ɖokpó jɛ́n mi ma sin xomɛ ɔ́ mɛ, yě ɖɔ jɛ́n ní è ma bló mɔ̌ ǎ bɔ è wǎ da asi ɔ́, nukún mɛtɔn nɔ wá xwlé axi ɖo kɔ́xota. Kabǐ é nyí mɔ̌ a? Éeǒ. Ényí ɖɔ a ma tɛ ɖu gbɛ ɖo ɖyɔ̌vǐ mɛ ǎ, a da asú a nǎ ɖu gbɛ, fí a nǎ ɖu gbɛ ɖe ɔ́ ɖíe. Asú towe ná bló plaisir nú we. Wǎ mǐ ní yi restaurant lě bó ɖu nǔ. Wǎ mǐ ní bló saɖiɖi. Wǎ mǐ yi fí lě. Mɛ nyi é jɛ́n ko nɛ́ a? Wǎ mǐ ní distraire mǐɖée lě. É jɛ́n nɛ́ ǎ é? Nǔɖé ma ɖo kɔ́xota nɛ́. Amɔ̌ è nɔ ɖɔ jɛ́n ko ɖé, gbɛ̌dídó jɛ́n ka nɔ hɛn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wá. É hwɛ agǔ dín, ajɔ yɛ yi dín, nyɛ ɔ́ sɔ boîte wɛ un yi bó wá. Étɛ́, un ɖo festival des glaces yi wɛ, un ɖo restaurant lě yi wɛ, un ɖo lě yi wɛ, un ɖo lě yi wɛ. Kú tó dó nǔ énɛ́ ɔ́ jí. Kú tó dó nǔ énɛ́ ɔ́ jí, má ma hɛn gbɛ towe gblé. Mɛ gěgé bló bɔ égbé din ɔ́, yě ɖo regret mɛ, yě tunwun nǔ e wútu yě bló mɛ ɖɔ: "Ah, un ka nɔ ɖě un ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́ lo, é nyɔ́ nú mì hú." Hǔn ní a ma ná bɛ́ azɔn, a ma ná hɛn gbɛ towe gblé ǎ, hɛn hwɛɖée ganjí. Hɛn hwɛɖée ganjí. Étɛ́ nyí ɖɔ è ɖu gbɛ, è ɖu gbɛ, è ɖu gbɛ? Gbɔ má ɖɔ nú we ɖɔ a ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, éeǒ, anyǔ e ta towe wú ɔ́ ɖu a ɖe mɛ. A gbɛ ɖě ɖu wɛ ǎ. A nǔ wa dó hwɛɖée wɛ. A ɖo nǔ wa dó hwɛɖée wɛ. Nǔ jɔ nǔ ɖo te. A nǎ to hwɛɖée. Zǎn ɖo kúkú wɛ, ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ, xwe ɖo xwe jijɛ wɛ. Bɔ a nǎ lin gbɛ towe mɛ kpɔ́n. A ɖǒ ná to hwɛɖée, bɔ hwɛ to hwɛɖée ǎ, bɔ din wɛ hwɛ wá zé hwenu hwɛ tɔn bǐ bó jɛ agbɛ ɖu gbé. Din wɛ hwɛ jló ná yi buvette mɛ bó ná nu ahan káká bó mú, bɔ mɛ ɖěvo ná bɛ́ we wá xwé gbe. Éeǒ. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ wɛ é ɖe. Mɛ ɖěvo ná bɛ́ hwɛ wá xwé gbe, bɔ a ɖo gbɛ ɖu wɛ nɛ́, abǐ è nǎ tán awɔntín, è nǎ tɔ́n ɖɛ̌, è nǎ tɔ́n tó mɔ̌kpán. Bɔ un nɔ kanbyɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, acɔ́ ɔ́ jɛ́n nyí tobutóbú énɛ́ bǐ a? È nǎ tɔ́n ahɔ̌nví. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo mode mɛ, mama. Éeǒ. Mi gbɔ bó. É nyí mɔ̌ jɛ́n a blǒ có nyɔ́ ɖɛkpɛ ǎ. Mawu ko bló we bɔ a ko nyɔ́ ɖɛkpɛ. Bɔ ɖɛkpɛ nyɔ́ towe ɔ́, mɛ ɖokpó kpó hwɛ kpó jɛ́n ná nɔ kpɔ́. Wlǐ bo nú mɛ ɖokpó ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we. Bɔ mɛjitɔ́ mɛjinɔ lɛ́ɛ ɖésúnɔ lɛ́ɛ hɛn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wá vǐ lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ. Hwenu mɛ ɖě ɔ́ tɔ́jú nǔ tɔn bɔ é nyɔ́ kpɔ́n, bɔ din ɔ́ éyɛ́ ba ɖɔ mɔ̌tonɔ wɛ vǐ émítɔn ná da nú émí, bó jɛ xó cí dó tó mɛ nú vǐ ɔ́ jí. Vǐ ɔ́ yi mɔ mɛɖé sín asú ɔ́, é ná zé éɖée tɛ́ ɖó ná. Bɔ é ná ɖɔ: "Ɛɛn, énɛ́ ɔ́ ba mì ɖe, mɛ ɖě ɔ́ ko ɖo afɔ zɔn wɛ dín, mɛ ɖě ɔ́ ko ɖo kɛkɛ́ kún wɛ dín, kɛkɛ́ gblugblu, kɛkɛ́ ɔ́ tɛ nɔ yí zɔ, kɛkɛ́ gbigba ɖé nɔ hɛn wá fí, é tɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ ɖěbǔ ǎ, é tɛ nyɔ́ nǔ sɔ́ ǎ, é dó awu lě ɔ́, kɔ́lu tɔn bǐ nɔ ɖo nɛgbé n'i." Bɔ è nɔ mɔ nǔ jɛ do alɔkpa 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 lɛ́ɛ, bó nɔ kplɔ́n nǔ agɔ̌ vǐ mɛtɔn. Ɖó étɛ́wútu? Kán ce ma ɖu flú tɔn lɛ́ɛ. Cacaca ba é ɖe bó ná ɖu, bɔ vǐ mɛtɔn e ji ɔ́, sisa wɛ é nɔ ɖe. Éeǒ, vǐnɔ lɛ́ɛ, mi gbɔ. Ényí ya towe ná gbo kɔ ɔ́, vǐ towe a nǎ zé dó gbo, é wɛ ná nyí ya ɖě ná gbo kɔ nú we ɔ́ ǎ. Ényí mɔ̌ a hɛn vǐ towe sín gbɛ gbɔn cóbɔ ya ná gbo kɔ nú we ǎ. Éeǒ, Mawu ɖó ganmɛ nú nǔ ɖokpó ɖokpó, bɔ nú Mawu sín gan xo ɔ́, ya e ji a ɖe ɔ́ ná ɖó alɔ te. Wǔvɛ́ towe nɛ́ ná húzú awǎjijɛ. Hǔn ma zé vǐ towe nyɔ̌nu ɖě a ji ɔ́, bó ná ɛ kplɔ́n agɔ, bɔ mɛ ɖě ɔ́ ji ya dó, bó bló ɖó bɔ é nyɔ́ kpɔ́n, bɔ a zě jó nú mɛ ɖěvo ɔ́, alǎnnú wɛ a wa, adǎnnú wɛ a wa, bó hɛn vǐ ɔ́ sín gbɛ gblé. Mɛ gěgé bló égbé din ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɖo flúflú wɛ. Ɖó étɛ́wútu? Yě mɔ akwɛ́nɔ bó yi. Azǎn tɔn akwɛ́nɔ rejeté yě, bó ɖɔ éeǒ, mí kún sɔ́ ba ó. Ɖó étɛ́wútu? Hwenu e éyɛ́ mɔ akwɛ́nɔ wá, mɛ ɖěvo jɛ́n lɛ́ vɔ́ mɔ akwɛ́nɔ bó lɛ́ vɔ́ kán wezun bó lɛ́ wá. Akwɛ́nɔ sín nukún ɖíe axi e nɔ xwlé. Ɖě é mɔ ɖě ɔ́, é mɔ ɖɔ a, ɖě ɔ́ lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ ganjí hú élɔ́. Gogo tɔn tɔn ganjí. É tɔn ganjí, donc éeǒ, má gbɔ lɛ́ gba afɔ nú élɔ́ bó lɛ́ zé ɖě ɖo dɔ̌n ɔ́. Hwenɛ́nu a nǎ jɛ flúflú kpó vǐ kpó jí. Vǐnɔ lɛ́ɛ, mi dó ayi xomɛ, bónú vǐ mitɔn sín sɔ ɔ́ ní xɔ akwɛ́ nukún mitɔn mɛ. Vǐ mitɔn sín gbɛ ní blá wǔ nú mi. Mi ma zé vǐ lɛ́ɛ dó nǔ e mɛ yě ma ná nɔ ǎ ó. Mi ma ná nǔkplɔ́nmɛ agɔ yě ó. Mi ɖe yě dó ali jí, mi ɖe yě dó ali jí, é nyɔ́ ɔ́, hwɛ ɖésú jɛ́n ná ɖu. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine. Nɔ e Ernestine, un jló ná kan nǔ ɖé byɔ́ wɛ mɛ, ɖó ɖě mǐ ɖo nǔwiwa élɔ́ jí yi wɛ ɔ́, kanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖo mǐ gɔ́n wá wɛ, bɔ nǎ zé ɖě lɛ́ɛ ɖ'é mɛ bó ná kanbyɔ́ mi. Má ɖɔ asixɔ́ntɔn, asúxɔ́ntɔn, asixɔ́ntɔn mɛ wɛ mǐ ɖe. Bɔ din ɔ́, ényí ɖɔ asúxɔ́ntɔn ce ɔ́, ní ɖɔ é mɔ nǔɖé bɔ é kpé wú ɔ́, é nɔ bló nú mì. Ní ɖɔ é mɔ ɖɔ nǔ lě hɛn ɔ́ é ná hudó mì ɔ́, é nɔ bló nú mì. Ényí ɖɔ jɛ́n un ka wá ɖó hudó ɖé ɔ́, un ka hɛn ɔ́, nǎ byɔ́ ɛ a? Ɛɛn, un ɖó hudó nǔɖé tɔn ɔ́, hɛn ɔ́ nǎ byɔ́ ɛ. Ényí ɖɔ un byɔ́ ɛ, bɔ é ɖɔ émí kún ɖó ó ɔ́, é wɛ nǎ jɛ façon bló bó jɛ nukúnmɛ nylá bó jɛ nyǐnyá jí ǎ, mǐ ná lɛ́ ɖɔ énɛ́ ɔ́ lɔmɔ̌ d'é mɛ. Ɖó mɛ ɔ́, azǎn vɔ́ gbe bónú un ma tɛ ɖɔ xó ɖé ǎ, é ɖésú ɔ́, é ko nɔ ɖó jlǒ tɔn bó nɔ dó awǎjijɛ mì, bó nɔ bló plaisir nú mì. Bɔ din ɔ́, un ka ɖó nǔ sín hudó bó ɖɔ n'i. É nɔ vlavo caki 20 un ɖɔ n'i, caki 10 xó un ɖɔ n'i. É mɔ caki 5 bó zé nú mì ɔ́, nǎ mɔ ɖɔ éeǒ, ɖě é ɖó ɔ́ nɛ́, nǎ yí ɖó mɔ̌. Nǎ yí ɖó mɔ̌. Ní é lɛ́ mɔ bǐ bó zé nú mì ɔ́, é nyɔ́. Nú é ka lɛ́ ɖɔ mì ɖɔ temps kún nyɔ́ nú émí ó ɔ́, nǎ lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo hwinnyahwinnya, é nɔ hɛn hwinnyahwinnya dó é nyí xɔ́ntɔn mɛ xɔ́ntɔn mɛ lɛ́ɛ mɛ. Ɖě mɛ ɖě ɔ́ ko ɖɔ étɛ́, asúxɔ́ntɔn nyɛ tɔn ɔ́, caki 100 é nɔ ná nyɛ, caki 40 é nɔ ná nyɛ, bɔ hwɛ ɖɔ caki 30 xó bɔ è sɔ́ caki 20 nú hwɛ, lǒ lɛ́ kɔ bó zé kwɛ́ tɔn zé yi jó n'i. Étɛ́, mɛ énɛ́ ɔ́, a jɛ mɔ̌ se jí ɔ́, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a nǎ jɛ go jí bó jɛ kpó xá jí. A wá xá kpó ɔ́ ká byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ sɔn sín mɛ. È wǎ ɖe bilan towe mɛ. Hǔn bónú ɖɔ jɛ kwé ɖé, a ma ná jɛ xɔ mɛ bɔ é ná zé akpɔ xúxú ma jɛ súnsún dó wǔtu towe jí ǎ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ ní nɔ yɛ̌yi mɛ. Nú a ɖɔ mì ɖokpó ɖokpó sín hudó étɛ́ ɖó ɖɔ we bó ná we hǔn, jɛ awǎ d'é wú. Zan ɖé yi ɔ́, zan ɖé nɔ wá. Jezu do nú mi. Jezu do nú midɛɛ ɖésú, nɔ e Ernestine. Nɔ e Ernestine, nǎ lɛ́ vɔ́ kanbyɔ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ, lo ɔ́ yi akpá ɖěvo xwé bɔ nǎ lɛ́ kanbyɔ́ mi. Ényí ɖɔ mǐ ɖo asúxɔ́ntɔn mɛ, asixɔ́ntɔn mɛ bɔ yǐsénɔ wɛ ka nyí mǐ, bɔ vlavo è nɔ nyɔ́ nǔ ǎ. Súnnu e wá yi kpe nǔ xá ɔ́, éyɛ́ nyɔ́ nǔ ná mɛ ǎ. É nyɔ́ nǔ ná mɛ ǎ. Bɔ hudó ɔ́ mɛ ɖíe un ka nɔ ɖe e. Nɛ̌ mɔ̌ un ka sixú bló gbɔn kákáká bɔ é ná jɛ alɔ tún jí kpɛɖé kpɛɖé? Ɖó mɛjitɔ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bó ɖo ayǐ, bɔ a ɖǒ xɔ́ntɔn bó wá xlɛ́ yě, vlavo e wǎ bló connaissance des parents ɔ́, bɔ hwe lɛ́ɛ bǐ nu nǎ lɛ́ kpo ɖo alɔ tɛ́ nú mɛjitɔ́ lɛ́ɛ wɛ, é nɔ ɖi nǔɖé. Un ka hɛn ɔ́, nǎ jɛ byɔ̌byɔ́ jí, alǒ nɛ̌ mɔ̌ wɛ nǎ bló gbɔn bɔ jijɔ énɛ́ ɔ́ hɛn ɔ́, é ná ɖyɔ́ sín é mɛ kpɛɖé kpɛɖé? Nǎ byɔ́. Nǎ byɔ́, ko yi, sǐ ɖɔ xɔ́ntɔn glǎ bó yi kú ǎ mɛ nya. Ɖó un ko ɖó xɔ́ntɔn bɔ mɛ ce lɛ́ɛ bǐ ko tunwun ɖɔ un ɖó xɔ́ntɔn. Bɔ din ɔ́, é sɔ́ si lɛ́ wá bló geste kpɛɖé kpɛɖé nú mì ǎ. Éeǒ. É ma bló. A lɛ́ jɛ mɔ̌likún fyɔ́fyɔ́ zɛ́n hwlɛ́n xá nɔví towe lɛ́ɛ jí ɖo xwé. Éeǒ, nǎ wa mɔ̌ ǎ, nǎ byɔ́. Un ɖó nǔɖé sín hudó ɔ́, nǎ ɖɔ n'i. Nǔ ɖokpó ɖe, bónú ɖɔ mi ɖo xɔ́ntɔn mɛ, bɔ xɔ́ntɔn towe ɔ́, é nɔ tún alɔ gbeɖé ǎ. É nɔ tún gbeɖé ǎ. Alɔ tɔn blabla jɛ́n nɔ. Blabla jɛ́n ɖe. Émí wá jɛ kpɔ́, é ná vɛ́ wǔ mɛ. É ná vɛ́ wǔ. Ɖó étɛ́wútu un ɖɔ mɔ̌? Axikwɛ́ ní ná bɔ wǔ ǎ. Hwɛ̌ bónú ɖɔ é ko yě ɖo jeûne mɛ ɔ́, yě tunwun axikwɛ́ xó ɖe ǎ. Hǔn ɖě é ko nɔ bló geste kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ko nɔ mɛ ɛ. Hwenu mi wá jɛ kpɔ́ bɔ é jɛ axikwɛ́ ná jí ɔ́, é sɔ́ ná vɛ́ wǔ n'i dín ǎ. É ná vɛ́ wǔ n'i kpɛɖé bɔ nukɔn mɛ ɔ́, é ná wá mɛ ɛ. Énɛ́, amɔ̌ éyɛ́ nɔ ná ɖě gbeɖé ǎ, bɔ alɔ tɔn myɔ̌myɔ́ jɛ́n ɖe ɔ́, éeǒ, é víví ǎ. É víví ǎ, mǐ ɖɔ nǔgbó nú mǐɖée, ní alɔ tɔn myɔ̌myɔ́ jɛ́n ɖe ɔ́, a byɔ́ xɔ ɔ́ sá, a nǎ se wǔvɛ́, ɖó a ɖɔ axikwɛ́, a ná ɖɔ étɛ́? Nɔ ce ɔ́ nɔ yí axikwɛ́ ɖě gbeɖé cóbó nɔ ɖa nǔ tɔ́ ce bɔ é nɔ ɖu nǔ, afí a ba xó énɛ́ sín? Un ɖó axikwɛ́ ɖě bó ná ná we, a ja nǔ xwe ɖɔ gbé nɛ́. Hǔn nú ɖɔ jí é ké xɔ ɔ́ sá ma ná hun zo wú fú ǎ. Nǔɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, xɔ́ntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ jɛ ɖiɖe dó ali ɔ́ jí kpɛɖé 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 bɔ é ná tunwun ɖɔ jí kpɛɖé éeǒ. Nǔ lě ɔ́, un ko nɔ bló ɖ'ayǐ. Hwenɛ́nu ɔ́, é sɔ́ ná vɛ́ wǔ n'i ǎ. Hǔn mi ɖo xɔ́ntɔn mɛ ɔ́, jɔjɔnda súnnu lɛ́ɛ ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ. Ényí mi ɖo xɔ́ntɔn mɛ hǔn, kóoyi, mi nɔ dó ayǐjɛ kpɛɖé kpɛɖé nú fiancé mitɔn lɛ́ɛ. Mi ma nɔ te nɔ byɔ́ hwɛ̌ ó. Mi se a ě, mi nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ bló surprise kléwún kléwún ɖé lɛ́ɛ nú yě, bó nɔ wlí yɛ̌yi nú yě. Jezu dó nú mi. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔ e Ernestine, énɛ́ ɔ́ hwɛ́n tó ce kpɛɖé bɔ un ko. Ényí byɔ́ jɛ́n è nǎ byɔ́ hwɛ̌. Éeǒ. Xó jɔ xó ɖɔ wɛ nɔ e Ernestine ɖe. Ɖó hwenu ɖé a ko nyí mɛ bo ɖó xɔ́ntɔn, bɔ mɛjitɔ́ mɛjinɔ ko tunwun, bɔ xɔ́ntɔn towe nɔ wá xwé gbe bɔ mɛ bǐ nɔ mɔ ɔ́, a sɔ́ si lɛ́ xú wá cí ɖi mɛ e ma ɖó mɛ ɖěbǔ ǎ bó lɛ́ kpo ɖo vǐ lɔ jí, bɔ tɔ́ wɛ ná dlɛ́n alɔ ná cóbó ɖu nǔ ɔ́, a sɔ́ sixú nɔ mɔ̌ ǎ. Ényí ɖɔ mǐ sixú kpɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin bó kpɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé bɔ é nyɔ́ ɔ́, é ná ná yɛ̌yi bó ná wlí yɛ̌yi ganjí. Nɔ e Ernestine, xó ɖokpó lɛ́ ɖo fí bɔ nǎ kanbyɔ́. Xó ce lɛ́ɛ ní ma kpácá mi ó. Din ɔ́, agun mɛ nɛ́ mǐ ka ɖe nɛ́ bɔ jɔwunjɔja súnnu ɔ́, é wá ɖɔ jí émí yí wǎn nú nyɛ, bɔ un ka sɔ́ gbɛ́ ǎ, bɔ mǐ ɖe afɔ e mǐ ná ɖe lɛ́ɛ káká káká bɔ mǐ wá húzú asú xɔ́ntɔn asi xɔ́ntɔn. Amɔ̌, mi kán flan mɛ, é nyɔ́ nǔ sɔ́ ǎ. Mi ma sin xomɛ dó mì ó mɛ. Ɖó ɖě éyɛ́ ɔ́, é vɔ́ mɔ awu tɔn ɖokpó ɖé bó dó kpowun ɔ́, é ko ɖo yiyi wɛ. Ényí ɖɔ jí awu ɔ́ dó gbé e ja din ɔ́, è si zé awu ɔ́ vɔvɔ tɔn, bó ná wá zé cokoto ɔ́ ɖěvo bɔ é ná ɖó sinmɛ e ma tɛ jɛ xá ɖě ɔ́ ɖěbǔ ǎ, bó zé bó dó. Abǐ awu ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n é ná ɖe we bǐ sésé nu ɔ́, un ka hɛn ɔ́, nǎ nyɛsú nyɔ̌nu ɔ́ hɛn ɔ́ nǎ bló é ɖó, alǒ mɔ avɔ mètre 2 ɖé ɔ́, hɛn ɔ́ nǎ nɔ bló surprise ná n'i, alǒ un ka hɛn ɔ́ nǎ kɛ nu d'é wú n'i bɔ côté énɛ́ ɔ́ é ná mɛ́ kpɛɖé a? Mi ɖo xɔ́ntɔn mɛ nɛ́, mi kpo ɖo xɔ́ntɔn mɛ. Ɛɛn, mǐ ɖo fiançailles mɛ. Jezu dó nú mi. Amen. Jɔjɔnda súnnu lɛ́ɛ bǐ nɔ nyɔ́ nǔ sɔ́ ǎ. Ɖě nɔ ɖe yě dó ali jí bǐ nɔ nyɔ́ nǔ sɔ́ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ nyɔ́ nǔ sɔ́, có mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ nɔ zé macancí ɖó so nǔ ɖó ko jí. É wá xwé gbe lě ɔ́, winnyá jɛ́n ná hu we mɛ. É wá mɛ towe lɛ́ɛ gɔ́n ɖo xwé gbe ɔ́, winnyá ná hu we. Ɖó étɛ́wútu yě nɔ ké ya nú nǔɖé ǎ? Jeune gěgé ɖe bó nɔ ké ya nú nǔɖé ǎ. Bɔ é nɔ mɔ ɖɔ un zé awu ce kplá, un ko ɖo yiyi wɛ. Nyɔ̌nu ɖíe ka nɔ yá wǔ ɖó winnyá káká é, ɖó étɛ́wútu nyɔ̌nu nɔ ɖó winnyá? É ɖo gbɛ̌ lɛ́ɛ mɔ wɛ bó nɔ se xó e gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɔ́, bó ka ɖo azɔ̌gbɛ́ tɔn súnnu lɛ́ɛ mɔ wɛ. Hǔn nú é wá mɔ xɔ́ntɔn tɔn, nɔ mɔ ɖɔ xɔ́ntɔn émítɔn tɔn ɔ́ gbɔn vo dín. A nǎ ɖe dó ali jí. A nǎ ɖe dó ali jí. Nǔ ɖě a ba ɖɔ ní sɔ́ ɔ́, a hɛn a nǎ xɔ bó ná tɔ bǐ dó mesure tɔn jí, bó bló surprise bó ná ɛ. Bɔ hweɖěnu é dó ɔ́, a nǎ ɖɔ a mɔ ɖě é jɛ we gbɔn a? Un ba ɖɔ hweɖěvo nɔ nǔsísɔ́ towe ɔ́ ní nɔ nyí gbɔn lě. Ɖó é tíin ɖě e è nɔ kplɔ́n nǔ mɛ gbɔn, nɔ ɖe mɛ dó ali jí gbɔn, nú a ma lɛ́ ɖó gbe ɔ́ ǎ, a ɖo nǔgbó ɖɔ mɛ ɔ́ ka ná yí ǎ. Bɔ xomɛsin xó ka ná lɛ́ wá. Xomɛsin xó ná lɛ́ wá. Bɔ é ná hwi kpɔ́n nukúnmɛ nú émí, hwi zun émí, hwɛ zun ɖě ma ɖó émítɔn, hwɛ ɖɔ lě nú émí. Hǔn nú é ná nyɔ́ ɔ́, a hɛn a nǎ xɔ avɔ bó tɔ. A nǎ xlɛ́ ɛ. Mi sí ɖo dǐndín wɛ bɔ a nǎ ko ɖɔ nú tailleur ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ lě nɛ́, nyɛ kpó mɛ lě kpó ná dín, a nǎ kpɔ́n ɛ ganjí bó ná tɔ nǔ ɔ́. Modèle mitɔn lě ɔ́ wɛ jló mì bɔ un ba ní dó. Tailleur gěgé ɖe bɔ yě tɛ mɔ mɛ ɔ́ kpó nukún kpó lě ɔ́, yě wó nɔ tunwun, yě ná tɔ bɔ a nǎ ɖɔ prêt-à-porter mɛ ɔ́ xɔ ɖe. Bó bló emballage tɔn bó ná ɛ, bɔ é dó lě ɔ́, a nǎ gbɔn fínɛ́, bó ná ɖe dó ali jí. Nú a mɔ ɖɔ éeǒ, é kún ba ná se xó ɖě ɖɔ émí ɖe ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mi jɛ kpɔ́ ɔ́, é ná ɖyɔ́. Nú mi jɛ kpɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, é ná ɖyɔ́. Mɛɖé lɛ́ɛ ko nɔ jɛ ɖiɖyɔ́ jí sín fiançailles ɔ́ mɛ, có mɛɖé lɛ́ɛ nú yě wá jɛ kpɔ́ ɖo xɔsá ɔ́, éeǒ, yě nɔ ɖyɔ́. Zúdo nú mi. É ná cɛ nú mi, nɔyi Ernestine. Hǔn gan e mɛ yě ná mǐ ɔ́, gan mɛ ko ɖo yiyi wɛ. Amɔ̌ nǎ byɔ́ azɔ̌ ɖaxó ɖokpó sín mi sí din cóbɔ mǐ ná fó. Un ba ɖɔ ɖó mǐ ó bló akpáxwé nukɔntɔn, bó bló wegɔ́, bó bló atɔngɔ́. Un ba ɖɔ ɖo kléwún mɛ ɔ́, nukúnxwixwe yɔ̌yɔ́ ɖé mɛ ɔ́, mi ná dɔn bǐ sésé dó kpɔ́, bó ná sɛ sin xwe ná, bó ná ɖɔ xó e mǐ ɖɔ dó asú xɔ́ntɔn mɛ ninɔ, asi xɔ́ntɔn mɛ ninɔ, nɛ̌ è nɔ gbɔn bɔ é nyɔ́, hwe nabí nu wɛ è nǎ bló bɔ é ná nyɔ́, nɛ̌ è nǎ zán gbɔn bɔ é ná nyí asú xɔ́ntɔn mɛ, asi xɔ́ntɔn mɛ ninɔ ganjí. Mi ná sɛ bǐ xwé xwe dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, bó ná ɖɔ nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ, cóbónú mǐ ná jɛ agɔ sín nǔwiwa égbé tɔn ɔ́ gúdo. Jezu dó nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ. Mi kúdó te nɔ bó kúdó ayǐjínjɔ́n bó kúdó mǐ kpínkpɔ́n. Mǐ bɛ́ xóta élɔ́ din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Hǔn nǎ sɛ sin xwe ná kléwún bó ná ɖɔ nú mi. Mǐ ɖɔ xó dó ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ wú, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ wú, bó ɖɔ xó dó nǔsísɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖésú wú, ɖɔ nǔsísɔ́ ɖyɔ̌vǐ tɔn égbé din ɔ́ sɔ́ nyí nǔsísɔ́ ɖagbe ɖé ǎ, bɔ nɔ lɛ́ɛ ɖésú nɔ zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ wá. Hwenu a yi toxo mɛ, bó xɔ culotte kpɛví wá nú vǐ towe, hǔn hwɛ mɛ vǐnɔ ɖě yi toxo mɛ, bó xɔ avɔ towe ganjí, bó tɔ jupe mini nú vǐ towe, abǐ a xɔ kaki nú vǐ towe, bɔ vǐ towe yi tɔ kaki ɔ́ káká bɔ é sixú fɛ bó sɔ́ nǔ ɖo kɔ́ mɛ ǎ. É víví a? Gbɔjɛ́ tɔn tɛ sɔ́ sixú wá do lɔ ɖo awu ɔ́ mɛ ǎ. Gbɔjɛ́ tɔn sɔ́ sixú wá do ǎ, bɔ è ko blá anɔ̌ bǐ dó akɔ́ngɔn bɔ anɔ̌ bǐ ɖo wěxo bɔ soutien ɔ́ jɛ́n è ma mɔ ǎ kpo, mɛ̌ akɔ́nta bǐ ɖo xéé. É víví a? Ényí ɖɔ a ba ɖɔ vǐ towe ní se wě ɖo azɔ̌ mɛ, a ba vǐ towe sín ɖagbe ɔ́, kpɔ́n nǔsísɔ́ tɔn. Ɖ'ayǐ, nú è tɛ xɔ mèche ɖokpó bó ná blá ɔ́, éeǒ, è blá ɔ́, è nɔ lɛ́ hú nǔ mɛtɔn bǐ, bó nɔ lɛ́ blá, bó nɔ lɛ́ tissage ɖokpó ɔ́, è nɔ blá azɔn atɔn mɔ̌ cóbɔ é nɔ wá yi gbě. Mèche è blá ɔ́, éyɛ́ è nɔ blá, è nɔ blá ká bɔ mèche ɔ́ bǐ nɔ ɖibla avɔ cóbɔ è nɔ wá sɔ́ nyi gbě. Amɔ̌ égbé din ɔ́, a nǎ mɔ mèche brésilienne ɖo élève sín ta, 200 000 gbe, 300 000 gbe. Fítɛ́ é ba akwɛ́ sín bó xɔ? A nɔ kan nǔ byɔ́ vǐ towe a? Ba ɖɔ vǐ ɔ́ ní se wěma. Nɛ̌ é ná sixú se wěma gbɔn? Nɛ̌ é ná sixú hɛn é nyí résultat ɖagbe wá ɖo xwe fífó gbɔn? Mǐ mɛ vǐnɔ lɛ́ɛ, mǐ ní ma kpɔ́n dó adɔ mǐtɔn wú bó hɛn vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ sín byɔ̌ wá gblé ó. Mǐ ní ɖe vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ dó ali jí, mǐ ní kplɔ́n nǔ ɖagbe yě. A xɔ avɔ towe hǔn bó zé yi couturière xwé hǔn, è ní tɔ ganjí, bónú ní yi do bó wlí yɛ̌yi. Nú a tɛ nǎ tɔ wɛ, a tɛ tɔ trois quarts tɔn ɔ́, é nyɔ́ hú gǎn mini ɔ́. A tɛ tɔ trois quarts ɔ́, é ko wlí yɛ̌yi xóxó. Hǔn mǐ ní kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ganjí. Vǐ lɛ́ɛ ɖésú ɖo nǔ wa gbɔ wɛ ɔ́, mǐ ní ma kpɔ́n ɖɔ nǔ e è nɔ ná mǐ ɔ́ wútu, bónú nǔgbó ɖiɖɔ ní gló ó. Nú ɖɔ a kpɔ́n wǔvɛ́ ɖě a se bó dó ji vǐ ɔ́, bó ná hɛn vǐ dó alɔ énɛ́ jí ɔ́, vǐ ɔ́ ná gblé, vǐ ɔ́ ná sixú nyí nǔ ɖagbe ɖé bɔ a nǎ wá ɖu sɔ ǎ. Nú a ba vǐ towe sín ɖagbe hǔn, wlǐ bo nú vǐ towe, fɔ́n zǎn bó ylɔ́ ɛ, bó kplɔ́n nǔ i, bó ɖɔ n'i ɖɔ nǔtí kún ɖo súnnu mɛ ó. Diplôme tɔn, nǔ e é kplɔ́n, ajɔ̌ tɔn, é wɛ nyí asú tɔn nukɔntɔn ɔ́, cóbɔ asú wá jɛ fínɛ́. Ɖe e dó ali jí, kplɔ́n nǔ i. Kplɔ́n nǔ i hú gǎn kplɔ́n ɖě é ná yí ɖo toxo mɛ ɔ́, kplɔ́n hwɛ tɔn ní hú gǎn ɖě é ná yí ɖo toxo mɛ ɔ́. Nú ɖě é ná yí ɖo toxo mɛ ɔ́ ɖo gǎn hu i wɛ ɔ́, tunwun ɖɔ nǔ e émí lɛ́ɛ ná ɖɔ ɔ́, xó émítɔn wɛ ná xo nyi kɛ́n. Mawu ka ná gɔ́ alɔ nú mi. Mawu ná hɛn sɔ mi, bɔ nǔ e mi ba ɖɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ ní nyí ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ná nyí nǔ nú mi ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Fɛ́nú Mawu tɔn ní sukpɔ́ nú mi ɖo Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ. Amɛn. É ná cɛ nú mi, nɔyi Ernestine. Égbé tɔn é sɔ́ ná wú mɔ̌ ǎ, ɖó xó sɔ́ gbɔn xó énɛ́ ɔ́ ɖɔ ǎ, ɖó mǐ ɖɔ bó yi bó wá, bó lɛ́ yi bó wá, ɖó xóta ɖokpó ɔ́ jí, bɔ mǐ ɖɔ xó sukpɔ́ sín wú. Hǔn mǐ ná nɔ fínɛ́ nú xóta énɛ́ ɔ́ hwɛ̌. Mǐ dó gbe nú mi ɖɔ mi ní kúdó te nɔ, bó kúdó ayǐjínjɔ́n, bó kúdó mɛ kpínkpɔ́n, ɖɔ mavɔ mavɔ ɔ́ ní ɖó tɛn tɔn mɛ nú mi ɖo wɔ̌buwɔ́bú mɛ. Cóbónú mǐ ná lɛ́ kɔ nú nǔwiwa ɔ́, mǐ ná gbɔ gbedónútɔ́ mǐtɔn gbigbɔmɛ tɔn ɖɔ ɖ'ayǐ Tɔ́ akɔta lɛ́ɛ tɔn François Xavier Alɔkpéa, fí ɖě é ɖe din bó ɖo mǐ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ ɔ́, mavɔ mavɔ ɔ́ ní dó n'i. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ ka wɔn mɛ e nɔ mɔ yaɖéyaɖé jí, bɔ mi dó kpɔ́n yɛ mǐtɔn, bó ɖótó gbe mǐtɔn, bɔ é nyɔ́ kpɔ́n nú mi, bó nyɔ́ se nú mi ɔ́, mǐ ná gbɔ gbe dó nú yě ǎ. Mǐ ɖɔ mavɔ mavɔ ɔ́ ní ɖó tɛn tɔn mɛ nú yě lɔmɔ̌, bónú azɔ̌ ní yi nukɔn ɖo alɔ yětɔn lɛ́ɛ nu. Ényí ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn Hwɛndo mɛ ná fá, é nyɔ́ nukún mitɔn mɛ bɔ mi ba ná ylɔ́ mǐ bó ná hɛn sɔ mǐ ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɔ́, alǒkan e mǐ ná ná mi lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe. Alǒkan nukɔn nukɔntɔn e jí mi hɛn ɔ́, mi ná ylɔ́ mǐ ɖe, bɔ mǐ ná sɔ́ ylɔ́ nú mi ɔ́, é wɛ nyí 96 92 70 55. Ényí ɖɔ mi ylɔ́ énɛ́ ɔ́ vlavo bónú è ma zé ǎ, mi hɛn ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ylɔ́ mǐ ɖo 68 85 28 86. Alǒkan mǐtɔn we lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́. Hǔn Hwɛndo mɛ ná fá égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ. Porte TV, Mawu sín xó ɔ́ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká. Ényí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kan mɛɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Porte TV jí hwɛhwɛ.